qué sucede. Estoy un poco nervioso. Tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo. Eso sí es de gángsters. ¡Uy, muchachos! ¿Ustedes escucharon el reempálago? Tengo miedo, tengo miedo, tengo miedo. Yo no aguanto ya. Yo no aguanto. Veremos qué sucede. Estoy un poco nervioso. Veremos qué sucede. Always Protección Plus, con múltiples barreras antiderrames. Encontralas a un precio increíble. Ese es un verdadero bomba. Veremos qué sucede. Estoy un poco nervioso. Veremos qué sucede. Esta cosa es real, hijo. Veremos qué sucede. Estoy un poco nervioso. Veremos qué sucede. Estoy un poco nervioso.
con el nuevo y mejorado Pampers Super Sec. Ahorita vas a ver. ¡Ya basta, Freezer! It's Construct Productions. Hey. This is my favorite part, right here. It's Construct Productions. Hey.